Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу атемақәа ааркьаҿны. Амҵәыжәҩа узҭо аҵарадырра. Цәыббра 1 адырра иамшуп, ҳкорреспондентцәа аус руан абжьаратә школқәа рҿы. Агәыҵхақәа маҷхарц азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа дырҭааит. Цәыббра 1 адырра иамшуп. Аҵаҩцәа рзы рышәқәа аадыртит ашколқәа 153. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашкол-интернатқәа ԥшьба. Уаҟа аҵара рҵалоит 29 000-ҩык аҵаҩцәа, ахәыҷқәа рдырра иаздырҳауеит 3149-ҩык арҵаҩцәа. Аҵара раԥхьатәи амш аҽны тема хадас иҟан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдиныҳәалеит адырра амш. Шәара еиҵагылоу абиԥарақәа ҳтәыла уаҵәтәи аԥеиԥш шәнапы иануп. Заҟа ҵарадырра шәоуа иахьыԥшуп Аԥсны ашәҭыкакаҷра, аҭынчреи асуверенитети рзы Аԥсны иреиӷьыз аҵеицәа рыԥсҭазаарақәа ақәырҵеит. Шәара урҭ рфырхаҵара шәхашәмыршҭыкәа, аиҳабацәа рус ишацышәҵо агәра згоит ҳәа азгәаҭоуп Аслан Бжьаниа иадныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи аихьӡарақәеи. Адыррақәа рымш аҽны ҳкорреспондентцәа аус руан Аҟәатәи абжьаратә школқәа рҿы. Дара еилыркааит аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ргәалаҟазаара зеиԥшраз. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, агәыхыҭхыҭра, ашәҭ рацәа, адныҳәаларақәа, абарҭқәа зегьы адыррақәа рымш аҽны. Иахьа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьаҿа еихызго рзы даараӡа акрызҵазкуа мшуп. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы традициала ишаԥу еиԥш ахәыҷқәа ықәгылеит агәырӷьаратә цәаҳәа. Иарҳәан Аԥсны агимн, ишьҭыхын аҳәынҭқарратә бираҟ. 139-ҩык ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ршьаҿақәа еихыргеит. Хымԥада, урҭ рҭаацәеи дареи ашкол иадырҳәалоит ԥхьаҟатәи рԥеиԥш лашазы ргәыӷрақәа. Ҵарамш шәҵааит, шәдыррақәа еихаҳәо ԥхьаҟа шәцала, шәагмыз шәыԥсадгьыл, шәагмыз шәыԥсуара, шәбызшәа шәеиҷаҳала, шәбызшәа бзиа ижәбала, шәбызшәала шәцәажәала. Иара убас лымкаала актәи акласс ашҟа ицо, згәы хыҭ-хыҭуа абра иҳалагылоу раԥхьаӡа акәны ирыдысныҳәалоит. Ҵарамш шәҵааит, сҩызцәа хәыҷқәа, шәыԥсадгьыл аҵеира шәаԥсахааит, ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, аҵаҩцәа. Ҵарамш шәҵааит, ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, шәџьабаа бзабааны ишәԥылааит, мышьҭабзиала, ҽаанбзиала ҳазҭало аҵара шықәс ҿыц. Аҵара шықәс ҿыц шалагаз зыршаҳаҭуа аҵәҵәабжьы анга, ахәыҷқәа зегьы еибарыҩуа рыклассқәа рахь инеит. Дарбанзаалак ауаҩы инысымҩаҿ ашкол ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Араҟоуп ахәыҷқәа адыррақәа ахьроуа, рбызшәеи рыԥсадгьыли рахь агәыбылра ахьышьҭырхуа. Адыррақәа рнаҩс ашкол аҿы аҵаҩцәа ирыларааӡоит ауаҩытәыҩсатә ҟазшьа бзиақәа, аразра, апатуқәҵара, аҭакԥхықәра. Шьҭарнахыс актәи акласс ахь зшьаҿақәа еихызгаз ахәыҷқәа рзы ашкол аҩбатәи рыҩноуп. Ахәыҷқәа макьана маҷк иԥхашьоит, аха ус шакәугьы ргәырӷьара ҳәаа амаӡам, рцәаныррақәагьы рзыҵәахуам. Аӡәы ашьыжь агылара сцәыуадаҩуп иҳәеит, даҽаӡәы далагәырӷьо ишәыра ҳирбеит, иҟоуп иара убас аԥхьаӡашьа здыруагьы. Аӡәыр урабадырхьоума? Мамоу. Мамоу? Урабадырума? Мамзаргьы хәыҷык уԥхашьо? Срабадыруеит. Нас араҟа иҟауҵало ҳәа ааԥхьаӡара ҩышьа уҵалома? Аиеи. Еиҳа иугәаԥхои? Аҩышьа. Аҩышьа уҵар уҭахума? Ашьыжь зааугылама иахьа? Ацәа уакозма уанаауаз? Аиеи. Ашәыра изугама? Мама лоума изызга ушәыра? Иҭалҵеи? Аиеи. Атетрадқәа, аҩыгақәа ҭалҵама? Аиеи. Аԥхьаӡашьа удыруама? Аиеи. Уаҳзыԥхьаӡеи? Акы. Ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, быжьба, аба, жәба, жәаба. Аԥсшәа бзианы иудыруама? Аиеи. Иахьа ашьыжь зааугылама? Аиеи. Ушәыра ухала изугама? Портфель ухала изугама? Аиеи. Иҭауҵеи уаҟа? Аручка, акарандашь. Аԥхьашьа удыруама? Аиеи. Зырҵада? Асида. Уи дызусҭада? Азанятиахь. Аа, ҽазыҟаҵарахь уныҟәозма? Аԥхьаӡашьа удыруа? Аиеи. Уабанӡаԥхьаӡо? 10-нӡа. Аԥсышәала? Аиеи. Ҳәарада, иуадаҩуп раԥхьаӡа ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа аус рыдулара. Дара макьана ахәмарроуп рхы иҭоу, аха арҵаҩы илҭакԥхықәроуп ԥшьшьала ахәыҷқәа аҵара процесс ралагалара. Ари актәи сԥышәара акәӡам, класск аасышьҭхьеит, иахьатәи акласс аҟны, изгаз акласс ҿыц аҟны итәоуп 38-ҩык аҵаҩцәа. Ари актәи А класс ауп. Хымԥада, акласс анырацәоу иуадаҩуп аҵаҩцәа аус рыдулара, аха ҳамч ақәхап ҳәаны сгәы иаанагоит. Аԥсшәа аганахьала иаҳҳәозар, сгәыӷуеит зегьы аԥсшәа рдыруеит ҳәаны иаҳзааиз. Шәгәанала, аԥсуа школ ахь ицо ахәыҷы аԥсшәа идыруазароума? Хымԥада, ахәыҷы аԥсуа школ данҭала, ихатәы бызшәа идыруазароуп. Ефрем Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи ахәбатәи ашкол ахь сынтәа 90-ҩык ахәыҷқәа мышьҭа бзиала ҳәа ршьаҿа еихыргеит. Дауҭ Оҭырба далаҽхәа иҳаиҳәеит, 100 рҟынӡа сыԥхьаӡоит ҳәа. Леон иакәзар, иидыруа анбанқәа ҳирбеит. Аԥхьаӡашьа удыруама? Ааи. Шаҟа рҟынӡа иудыруа, иаҳзыԥхьаӡеи? 100. 100 рҟынӡа аԥхьаӡашьа удыруама? Ԥсышәала. Иузырҵада уара? Мама. Ԥсышәалоума? Ааи. 10 рҟынӡа уаҳзыԥхьаӡеи? Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба, быжьба, аба, 10, 11, 13. Ала. Асааҭ. Ари? Аӡыцәа. Аӡыцәа. Ари ашкол аҟны сынтәа иааз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәоуп. Дара агәыԥқәа рыла иршеит. Иара убас иҟоуп азыҟаҵаратә класс. Уахь ирыдыркылеит 20-ҩык ахәыҷқәа инарыцны. Ахәыҷы ссирқәа ҳзааит, мышьҭа бзиала, ҵарамш рҵо, убыс Анцәа иҟаиҵааит. Анаҩсан еиҭа исҳәарц исҭаху, сынтәа ҳгәалаҟазаара бзианы ҳаԥылоит аҵара шықәс ҿыц, избанзар, иагьа имаҷзаргьы, ацхыраара анаиоулак, ашкол адгылара анаиоулак, арҵаҩцәа ргәы шьҭымҵырц залшаӡом. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп, абри ашкол ацхыраара азыҟазҵо иара ақалақь администрациоума, аҵара усбарҭоума, аҭаацәа, Герхелиа Асҭамыр иахьа адепутат, есымша илаԥш ахуп ашкол, иахьынӡа илшо, ацхыраара ахьаҭаху адгылара ҟаиҵоит, лымкаала иҭабуп идуӡӡан ҳәа иарҳәоит Резо Занҭариа Платон-иԥа, избанзар афизика акабинет ссир зегь рыла иахьатәи аамҭа иақәшәо убыс иааиртит. Агәаҳәара, агәацԥыҳәара роуп ҳәа сгәы иаанагоит иара амаҭәар зҭиуагьы. Аринахысгьы жәаҳәарада ацхыраара ҳазыԥшуп. 96-ҩык аҵаҩцәа раԥхьаӡа акәны Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ ахь ршьаҿа еихыргеит. Урҭ ргәалаҟазаара зеиԥшроу еилаҳкааит. Бара бхатәы бызшәала бцәажәома? Аиеи. Ажәеинраала бдыруама ԥсышәала? Аиеи. Иҳәеи. Сан дыԥсыуп, сан дыԥсыуп, саб дыԥсыуп, сара сыԥсыуп схадагьы. Саби саби ислаҵазоуп, быслаҵазоуп бызшәагьы. Ашкол быҽшазыҟабҵоз ҳзеиҭоуп. Аформа аабхәома, аручкақәа аабхәома, акарандашьқәа аабхәома, бани баби бшазыҟарҵоз атәы ҳзеиҭоуп. Иаабхәо ашкол бышԥазыҟабҵоз? Арюкзак. Аҳа. Уаҳа иаабхәои? Аручкақәа. Уаҳа? Бгәы хыҭ-хыҭуа базыԥшызма ашкол ахь ацара? Аиеи. Аиеи. Шьымҭан агылара бцәыцәгьаӡамзи? Мап. Мап. Бхатәы бызшәала бцәажәома ибзианы? Аиеи. Иарбан бхатәы бызшәа? Аԥсышәала. Аҩны ԥсышәала шәцәажәома? Аиеи. Аҵара бзианы ибҵоу? Аиеи. Бҩызцәагьы аӡәыр брабадырхьама? Макьана мап. Макьана мап. Иахьа ибыцда, Рабан даама? Аиеи. Бан дцар баҵәуара баламгаӡеи? Мап. Ҵыԥхи сынтәеи еиҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, сынтәа ашкол ахь иааз рхыԥхьаӡара акыр еиҳауп ҳәа азгәалҭеит Алиса Чагәааԥҳа. Нулевой класс ҳәа изышьҭоу алагарҭатә школ аҿы иҳамоуп 15-ҩык аҵаҩцәа, 22-ҩык аԥсуа сектор аҿы иҳамоуп сынтәа иаанхаз аҵаҩцәа, 62-ҩык сымҩашьозар рхыԥхьаӡара аурыс сектор агәыԥ аҿы иҟоуп. Аԥсуа сектор аҿы иааиз аҵаҩцәа сара ҿыц ҳаибадырит даргьы саргьы, нас класс напхгаҩык иаҳасаб ала сахьынӡарыҿцәажәоз, нас минуҭқәак роуп, уи аԥхьа даргьы саргьы ҳаибаздырӡомызт. Аԥсшәа рҳәоит еиҳараҩык, аиаша азыҳәан угәы иахәаратәгьы иҟоуп, иара иҳаҩсыз аклассқәа рҿынгьы, нас, ус зынӡа абри аԥсшәа аҳәара рцәыуадаҩуп рҳәоит, аха актәи акласс аҿы ианааилак, аиаша азыҳәан ахәыҷқәа сара сахьдырцәажәо ыҟоуп сҳәоит зны-зынла дара ирҳәо аасҭа. Уажәтәиқәа ртәы сызшәаҳәом, аха иахьа абыржәы минуҭқәак сахьынӡарабадырыз, аҷҷаҳәа ирҳәо, нас, изҳәо рацәаҩуп аԥсшәа, шәаргьы шәахьрыцәажәаз ижәбеит. Хымз аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ашкол аҟны инагӡоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа маҷым. Аҭаацәа рыцхыраарала имаҷымкәа акласс уадақәа дырхеит, ақалақь аҵара анапхгара аҟынтәи излаҳшәуаз амаҭәахәқәа, нас, ашәыгақәа роума, рыла ҳаибырҭеит, нас, хәыда-ԥсада аҭаацәа ахәмыршәаӡакәа, нас, иҳарҭаз ала ҳара ҳамчқәа рыла дареи ҳареи ҳаицхырааны, ҳәарада, ацхыраара ҳарҭеит, аҭаацәагьы ақалақь аҵарадырра анапхгара аҟынтәигьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы, аха гәыӷра ҳамоуп иҵегьы аԥхьаҟа ҳакласс уадақәа, ҳашкол иҵегьы еиӷьны аҭагылазаашьа ҳауп ҳәа, ашкол аҿы аҟазаара рхәыҷқәагьы, аҭаацәагьы, адуцәагьы ҳгәы ацԥыҳәо аҵара ҳҵо, иԥшӡаны илашаны ҳаҩнало акласс уадақәа. Ҳәарада, акласс аҿын, аклассқәа рҿын зехьынџьара иҳамоуп арԥхагақәа, нас ҳԥенџьырқәа ҭасоуп, уи нас акы алашара ахаҭагьы иахьынӡаҟоу ала, аха аҭаацәа рымчала иааҳхәоит арԥхагақәа, ус иҳарҭоит аҳәынҭқарра аҟынтәи, нас зегьы ҳаицхырааны хәыҷ-хәыҷы ҳаихоит. Аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол сынтәа 90-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа аднакылеит. Актәи акласс ахь ицаз ахәыҷқәа изышьцылахьоу рыхәмаргақәа инарҷыданы, аринахыс арҵага шәҟәқәеи атетрадқәеи рыԥсҭазаара иахәҭакхоит. Уҽшԥеизугоз ашьыжь? Сыхәмаруан. Ухәмаруазма ашьыжь? Иухәмаруаз, иарбан хәмаргақәа иумоу? Танк. Танк. Ашкол ахьгьы иааугама ахәмаргақәа? Мап. Иахьа уцәуадаҩӡамыз ухәмаргақәа кажьны? Аиеи. Уазыхиоума ашкол? Аиеи. Ахы сышәҟәы ҩаҵамхан, гәышьамхыла укамхан, гәабжьара гәабжьамхан, узҭаху рзы уҿахымхан. Уара ԥсышәала иуацәажәода аҩны? Сан саби. Уҩызцәеи уареи? Мап. Ашәҟәы ҩыза, адырра ԥхага, шәаԥхьала зегьы. Абри баԥхьа иқәу закәи? Ашәҟәы. Изакә шәҟәу иара? Анбан. Анбанқәа акыр бдыруама, мамзаргьы аҵара балагоу уажәы ашкол аҿы? Ашкол аҿы. Ҵалома? Аурок анцо ишԥатәалатәу ибдыруама? Ааи. Ишԥа? Бнапқәа апартаҿы иқәҵа. Аурок аҿы атәара бцәыуадаҩымхаӡои бара? Бцәуадаҩхома? Аԥсуа бызшәа здыруа ашкол ахь иааиуа рхыԥхьаӡара еиҵахо иалагеит. Уажәы хә-класск ҟалараны иахьыҟаз ԥшь-класск ҟалеит. Изыхҟьои уи? Еиҳарак аурыс школқәа рахь ицеит ҳәа ҳарҳәоит. Ахәыҷқәа иааиз макьана ибзианы ишәыздырӡом, аха рбызшәа аҩаӡара зеиԥшрои? Анацәа аурысцәа ыҟоуп, андуцәа аурысцәа ыҟоуп. Исҳәеит, шәгыл, шәтәа, исзеилымкааз урысшәала исҳәеит. Ишԥаҟасҵоз? Урысшәала исҳәан, аԥырҳәа дгылеит ахәыҷы. Аиеи. Аха аб иҭахуп абызшәа иҵарц, абызшәа рҵарц рҭахуп, аха ара абызшәа ҵароума, аҵарадырра раҳҭароуп, адырра. Аҵара, абызшәа ахьырҵо аҩны ами. Ашкол мацара иахәаӡам, абри ирҵароуп, анбан иҵароуп, азбукома, азбука акәӡам, ари ахәыҷқәа анбаноуп, сҳәеит, шәахәаԥши ашәҟәқәа, сҳәеит. Актәи абжьаратәи ашкол аҿы 56-ҩык адыррақәа рдунеи ахь ршьаҿа еихыргеит. Актәи акласс аҵаҩцәа ргәалаҟазаара зеиԥшраз еилаҳкааит. Ашкол ахь аара бҭахызма, ныҳәак еиԥш базыԥшызма? Ашкол ахь сааит сҭахын. Ашьыжь агылара бцәыуадаҩӡами? Мап. Ишәҵалои ара? Анбанқәа, ахыԥхьаӡарақәа. Ашкол аҿы рхы шԥамҩаԥырго? Ашьшьыҳәа утәалароуп, Ашәҟәқәа урыԥхьалароуп, анбанқәа уҵалароуп. Арҭ аӡӷабцәа актәи акласс ицазар, Ансоу Бармышьаа 11-тәи акласс аҿы аҵара иҵоит. Сынтәа, цәыббра 1 иара изы аҵыхәтәантәиуп ишколтә ԥсҭазаараҿы. Иугәалашәома ари амш, 11 шықәса раԥхьа? Аиаша ҳҳәарц азы, уиаҟараҵәҟьа исгәалашәаӡом. Уаанӡа зынӡа схәыҷӡан, ашкол аҭалара сацәшәон, сахьааиз, сахьнеиз сыздыруамызт. Ари ашықәс азы аҵыхәтәантәи ауп, аха аамҭагьы маҷхеит, зынӡа аҵара сҭалароуп. Актәи акласс ахьааиз ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, рышкол аамҭа рхамышҭырц. Абасала, иахьа ҳтәыла ашколқәа зегьы рҟны игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа анылеит иҭбаау, илашоу адыррақәа рымҩа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Инал Ӷәынџьиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, Аԥсны араионқәа зегьы рҟны ашколқәа аусура иалагеит аҵарамш аҽны. Шәахәаԥш Гәдоуҭатәи ҳкорреспондент Енвер Арџьениа ианҵамҭа. Гәдоуҭа араион аҟны адыррақәа рымш иазку аҭыхрақәа хацҳаркит Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху Лыхнытәи абжьаратә школ ала. Араҟа алшарақәа зегьы ԥҵоуп аҵара-ааӡаратә процесс еиҿкаара ҳаракыла амҩаԥгараз. Сынтәа абра раԥхьаӡа акәны акласс уадақәа ирыҩналоит 25-ҩык ахәыҷқәа. Иҳәатәуп, Лыхны х-школк шыҟоу, убри аҟнытәгьы ари ахыԥхьаӡара угәы иахәартә иҟоуп. Аҿар агәабзиареи адырра ҳаракқәеи роурц азеиӷьашьарақәа ҟазҵаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҵараиурҭа аиҳабы Изольда Чычба, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Лакоба, арҵаҩцәа, аҭаацәа рхаҭарнакцәа. Лыхаа ҳхәыҷқәа рыдагьы, иара Аԥсны иқәынхо ахәыҷқәа зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа ду аҵара шықәсы алагара. Ирымазаат есқьынгьы ицқьоу ажәҩан. Ажәҩан ацқьара захьӡу иаҵанакуа реиҳау абиԥара зегьы иаҳдыруеит. Иара ахәыҷқәа уажәы ашкол аҿы иаҭаауа зегьы ахьыԥшымра хәыҷқәа ҳәа роуп. Иара убри ахьыԥшымра аазгаз, иара 30 шықәса ахақәиҭра ҟазҵаз рхадырмырԥшҭааит ахәыҷқәа. Рыжәҩан цқьазаат, рҭаацәеи арҵаҩцәеи ҳрылагәырӷьаат есқьынгьы. 10-ҩык ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны ршьаҿа еихыргеит Аџьымҽыӷратәи абжьаратә школ ахь. Аригьы аҳабла азы имаҷым, насгьы иҳәатәуп, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы абраҟа зҵара хзыркәшаз рацәаҩны Аԥсни уи анҭыҵи зыҩаӡара ҳараку иреиҳау аҵараиурҭақәа ишырҭалахьоу. Ҳәарада, уи рыбзоуроуп аҵараиурҭа анапхгареи арҵаҩратә еилазаареи. Ари ашықәс лымкаала егьырҭ ашықәсқәа аарылукаартә иҟоуп, избан акәзар, сынтәа 30 шықәса аиааира, Аџьынџьтәылатә еибашьра аҟны аиааира 30 шықәса ахыҵуеит, 15 шықәса ахыҵуеит Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьа ианазхарҵаз. Убри азыҳәа уи даҽазнык аҭакԥхықәра иаҳагьы иҳаднаҵоит, лымкаала иаҳагьы аҵара ҳацныҟәон иаҳҵароуп, аус бзианы иаҳуроуп, ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа иаҳгарц азыҳәа, ҳԥеиԥш, аԥеиԥш бзиа шәоурц азыҳәа, ҳажәлар ироурц азыҳәа, зегьы шәыдсныҳәалоит. Аҿар аманшәалара адырра ҳаракқәа рзеиӷьеишьеит Лыхны ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Валик Уагабечиа. Лыхны ақыҭан хбжьаратә школк ыҟоуп, ари еиҳау ҳамҭа даҽа қыҭак аҿы иҟангьы иҟаӡам. Иҟалозар, аҳәара шәаҳҭоит, анацәа, абацәа, абарҭ ахшколк ирылганы, ақалақь ахь ишәымган, арҭ рҩызцәа ашколқәа рҵаҩцәа бзиақәа ахьыҟоу, иҟазароуп ҳа ҳахәыҷқәагьы. Шәыдсныҳәалоит, аԥсҭазаараҿ шәманшәалахо, шәанацәеи шәабацәеи ирҳәо шәахымԥуа, зегь раԥхьа шәырҵаҩцәа ирҳәо гәнышәкыло Анцәа шәҟаиҵа, ҽаанӡа илашьны иаат зегьы. Сынтәатәи аҵара шықәс алагара аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Лакоба. Жәытәнатә аахижьҭеи Лыхны аҭоурых даараӡа ашьагәыҭ ӷәӷәоуп ҳаԥсуараҿы. Есқьынагьы аҵеи бзиа цәалгон, аҭоурыхаҿ зыхьӡи зыжәла аанханы иҳамоу иахьа ҳаԥсҭазаараҿы ахацәа, апатриотцәа даараӡа иӷәӷәаны Лыхны иаҳзалҵит. Убасгьы исҳәар сҭахуп, иахьа ахәыҷқәа актәи акласс иаҳзааиз ҳахшколк аҿы, иара убасгьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иахьа аԥхьатәи ашьаҿа еихызхыз агәамч, агәабзиара рыманы, аизҳара рыманы, ԥсҭазаарас иҟоу ҳаԥсадгьылоуп, ҳаԥсадгьыл иагымхо Анцәа иҟаиҵаат, ранацәа, рабацәа, Зегь раԥхьа исыргылар сҭахуп ааԥсара дуӡӡа ҳзызуа арҵаҩцәа, ҽаанбзиала ҳәа рызегьы ирыдысныҳәалоит, ҳАԥсны ахы-аҵыхә рызегьы. Ҽаанбзиала шәнеиаат, ҽаанбзиала ҳнеиаат. Ахәыҷқәа уи аҽны ирыԥхьеит адырра амш ахьӡала ирҵаз ажәеинраалақәа. Ашкол ашҟа сааит сара, аҵара сҵароуп, са бзахароуп, са сыԥсадгьыл Аԥсынра. Ашәҭқәа снапы иакуп, уи сарҵаҩы илызкуп. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион аҟны иахьа аҵаҩцәа рзы рышәқәа аадыртит 26 школ. Иааидкыланы араион аҟны аҵара рҵоит 2700-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа. Раԥхьаӡа акәны ашколтә ԥсҭазаарахь ршьаҿа еихыргеит 170-ҩык актәи аклассқәа рҵаҩцәа. Аҵара аҟәша аҟны изларҳәаз ала, аҵаратә процесс араион аҟны ибзианы еиҿкаауп, ахадара ацхыраарала ашколқәа зегьы аԥхьатәи аҵәҵәабжьы иазыҟаҵан. Иара убасгьы азеиԥш ҵараиурҭақәа рҟны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит аиааира амш ныҳәаду азгәаҭаразы. Аԥсны зегьы аҟны еиԥш, Очамчыра араион 26 школ аус зуа зегьы иахьа зегьы рҟны игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, иалагеит аҵара шықәс ҿыц. Аҵара шықәс еиҿкаара иалагарц азыҳәан, аламҭала азыҳәан ашколқәа, аҵараҟәша анапхгарала, араион ахадара ацхыраарала ашколқәа ирыгыз, ирыбзаз ҟаҵан, иахьынӡауала, ашколқәа аҵара шықәс иазыҟаҵан, арҵага шәҟәқәа рыла еиқәыршәан, иахьа, нас, ашколқәа зегьы, ԥымкрада зегьы ршколқәа рышә аатит. Иахьазы ҳашколқәа рҿы аҵара зҵо рхыԥхьаӡара 2200 иназынаԥшуа иҟоуп. Раԥхьаӡа акәны ршьаҿа еихыргеит иахьа актәи акласс ахьы 170-ҩык рҟынӡа, иара убас азыҟаҵаратә гәыԥқәа рахь имҩахыҵит 130-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Иахьа исоуз аҭагылазаашьа схы иархәаны араион аҵараҟәша ахьӡала, хаҭала сара сыхьӡала шәыдысныҳәалар сҭахуп ҳазҭалаз аҵара шықәс. Ари сынтәатәи аҵара шықәс егьырҭ излареиԥшым убриоуп, сынтәа иубилеитә шықәсуп, аныҳәа дуқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп, Аԥсны аҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара амш, иара убас ҳиааира ду 30 шықәса ахыҵра амш, абарҭ зегьы-зегьы ҽаԥсатәрыла иаԥыларц азыҳәан ашколқәа, анапхгаҩцәа, арҵаҩцәа, аҵаҩцәа зегьы ирылшо ҟарҵоит, аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп, абарҭ аныҳәақәа зегьы ҽаԥсатәрыла иаԥыларц азыҳәан. Иахьа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдныҳәалеит Гагра араиони аҵараҟәшеи рнапхгара. Гәыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп Гагра араион аҵараҟәша ахьӡала, хаҭала сара сыхьӡала иахьатәи аныҳәатә мшы. Раԥхьаӡа иргыланы, арҵаҩцәа, ахәыҷқәа ус рыдызуло, ирзеиӷьасшьар сҭахуп гәыкала бзиа ирбо русураҿы аманшәалара. Раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз ашкол хәыҷқәа аихьӡара бзиақәа. Рызегьы ахәыҷқәа иахьа аныҳәацәа ҳәа иалахәу аманшәалара, агәабзиара, аҭынч ԥсҭазаара. Цәыббрамзак азы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭа аҵара ахьиҵоз ашкол даҭааит. Иара аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи адырра амш рыдиныҳәалеит. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анҵамҭа. Роберт Киут адырра амш аҽны дзылгаз Кындыӷтәи ашкол даҭааит. Цәыббрамзак азы адырра амш аҽны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр амилициа аинрал-маиор Роберт Киут Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭан иҟоу дзылгаз ашкол гәакьа даҭааит. Аминистр ашкол ашҭаҟны имҩаԥгаз агәырӷьаратә цәаҳәақәгылара далахәын. Адныҳәаларақәа ҟазҵоз аҭаацәеи арҵаҩцәеи рыбжьара дыҟан убасгьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр. Иара адырра амш рыдиныҳәалеит, насгьы амҩақәҵагатә ажәақәа рзикит ашкол хәыҷқәа. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, ҳаҭыр зқәу аҵаҩцәа, иааиз асасцәа, гәык-ԥсыкала шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, аҵарадырра амш. Ахәыҷқәа иахьа ашкол ахь ицаз зегьы-зегь рыла аҵара бзиа шәоуа, уаншәалахәу шәыԥсҭазаараҿы аԥеиԥш бзиа аашәырԥшуа шәа шәҟаиҵааит. Ус сҳәар сҭахуп, сара аԥхьатәи сшьаҿақәа Кындыӷтәи ашкол аҿы салагеит. Уи ашьҭахь аибашьра ҟалеит, аха изхысҳәаауа, сара сызхылҵыз ашкол абри ауп. Убри азыҳәан иаҳа гәахәарыла абас сацныҟәар сҭахуп, шәааигәара сыҟазар сҭахуп. Иахьа актәи акласс ахь ицаз ахәыҷқәа иамшьықәлааит ҳәа расҳәар сҭахуп, убри раԥхьа аԥсҭазаара дуӡӡа шьҭоуп. 10-тәи, 11-тәи ашкол акласс иҭоуп зегьы-зегьы, урҭгьы уажәыҵәҟьа иалгоит, уи ашьҭахь аҵарадурахь ицозар акәхап. Аиаша шәасҳәап, иахьа абра иҟоу даара гәахәарыла ухәаԥшуеит аҿар еизҳауа, Кындыӷ ақыҭа иалҵыз. Бзиара Анцәа ишәзыҟаиҵааит. Ижәбоит аҳәынҭқар иганахьала ахаҵгылара ахьынӡаҟоу, Кындыӷтәи ашкол ахыбра ԥсахуп. Сынтәа иалагӡаны еиҭах иҟаҵатәу рацәоуп, убри зегьы-зегьы нагӡахартә еиԥш, ахаҵгылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, шәыцхраауеит, мҩамш шәықәлааит, гәык-ԥсыкала шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Роберт Киут инаҵшьны иазгәеиҭеит ашкол ишунаҭо раԥхьатәи аԥсҭазааратә ԥышәа, ишышьақәнаргыло аҟазшьа, насгьы ишунаҭо аиҩызара бзиа. Аҵара шықәс аамҭа, баша ирҳәом, иҷыдоу аамҭоуп ҳәа, ара ахәыҷы ихаҭара шьақәыргылоит, изцәырҵуеит ихатәы дунеихәаԥшышьа. Агәырӷьаратә цәаҳәа ақәгылара ашьҭахь имҩаԥысит ашкол анапхгареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрри реиԥылара. Азеиԥш ҵараиурҭа анапхгара аминистр дахьрызнеиз даара пату ақәырҵеит, ирҳәеит ас еиԥш аҭаарақәа даара ҵак ду шрымоу арҵаҩцәа рзеиԥш аҵаҩцәа рзгьы. Аминистр ихәҭаахьала иазгәеиҭеит арҵаҩы ироль даара ишду аҭакԥхықәра змоу атәылауаа реиҵааӡара аус аҟны. Шәареи ҳареи ҳусеицура иалнаршоит ахәыҷқәа ршәарҭадара аԥҵара, изызҳауа аҿар рзинқәеи рҭакԥхықәреи ртәы рдыруа рааӡара, иҳәеит Роберт Киут. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи адырра амш рыдиныҳәалеит, ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәеи аманшәалареи. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа дырҭааит. Дыҟан Тамшь ақыҭан, убасгьы Егрытәи афымца станциа хадеи актәи агидрофымца станциа маҷи рҟны. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәафымцамч» Егрытәи агидрофымца станциа анапхгареи рхаҭарнакцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Очамчыра араион Тамшь ақыҭа даҭааит. Араҟа анхацәа рымчала аӡырҩтә мҩангагақәа рышьҭаҵара иаҿуп. Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит аусурақәа рцашьа атәы. Тамшьтәи алхырҭа ҭыԥ хадала Жәлар Реизара ашҟа депутатс иҟоу Резо Занҭариа иҳәеит, аусурақәа анхдыркәшалак, ақыҭаҿы инхо зегь рыҩнаҭақәа рышҟа зхаҭабзиара ҳараку аӡыржәтә анеира ишалаго. Аӡымҩангагақәа раахәара иахҭынҵан 10 миллион мааҭ. Ещё в исторические времена Советского Союза была найдена скважина, где максимально она соответствовала питьевой воде, где использовался для завода, хлебопекарного завода, который был в Тамышах расположен, и считался качественной водой. Жители села проявили инициативу, желание, чтобы пользоваться этой водой, так как практически на территории села Тамыш есть скважины, есть колодцы, но она не соответствует той самой питьевой воды сегодняшним стандартам. И вот мы все вместе, жители села, приняли решение самостоятельно, за счёт собственных средств, принимая без участия государственных. Это только инициатива самого села. Там кто-то каждый день приходит работать, кто-то чем-то помогает, и все вместе мы вот дружно, практически единогласно приняли решение строить. Иара убасгьы Аслан Бжьаниа идырбеит аӡеизгарҭа ахьықәгылоу аҭыԥ. Атәыла ахада дазҵаауан аӡымҩангагақәа анышьҭарҵалак ашьҭахь заҟа ҭаацәара ӡыла еиқәыршәахо. Резо Занҭариа иҳәеит, 170 ҭӡы шыҟоу ақыҭаҿы, дара зегьы рыҩнаҭақәа рышҟа аӡыржәтә наргартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Аԥсны Ахада аԥшьашаҿны убасгьы дырҭааит Егрытәи афымца астанциа хадеи актәи агидрофымца станциа маҷи. Актәи агидрофымца станциа аҟны Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит иахьатәи аамҭазы аусурақәа шеиҿкаау атәы. Атәыла ахада агидрофымца станциа азалқәа дырҩнысны ибеит, иара убасгьы дахәаԥшит аӡҭачы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Егрытәи афымца станциа адиректорцәа рхеилак ахантәаҩы Леван Мебониа еиҭеиҳәеит аӡы амчхара зеиԥшроу. Аслан Бжьаниа Егрытәи афымца станциа хада даҭааит. Араҟа иара изеиҭарҳәеит анаплакы аусура шеиҿкаау атәы. Есть рабочее колесо, как на Сухумской ГЭС. Здесь радиальная осевая машина стоит. Она достигает 6 метров. Да, лопастей нет? Нету, тут направляющий аппарат. Лопастя там, на Перепадной 1. Там Фрэнсиса называется. А это, Это зависит от напора. До 100 метров используют поворотно-лопастные машины. Выше уже радиально-осевые. То есть с фиксированными три турбины в мире, других нет. Таких вакуум-генераторов 432 штуки. Сюда приложено напряжение почти 16 тысяч вольт. И она охлаждается водой, дистиллированной водой. Поэтому они такие тонкие. Если бы не было охлаждения водой, тогда она была бы вот такая, и диаметр Вот отсюда начинает идти уже ток. Съём тока отсюда. Съём тока. Убасгьы атәыла ахада идырбеит амашьына-техникатә станциа аус шауа, ари аҭыԥ аҿоуп амыругақәа ахьеиҭашьақәдыргыло. Аслан Бжьаниа астанциа аусуцәа дрыҿцәажәеит, игәеиҭеит акомпиутер хадақәа аус шыруа. Егрытәи афымца станциа хадаҟны Аԥсны Ахада имҩаԥигеит аилацәажәара. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани, Аԥсны Жәлар Реизара апарламенттә еилак аиҳабы Резо Занҭариеи, ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамчи астанциа анапхгареи рхаҭарнакцәа. Ирзааҭгылеит афымца нхамҩаҿ иҟоу аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Леван Мебониа далацәажәеит Аԥсны афымца нхамҩа аусура аиӷьтәра азы иҟаҵатәуп ҳәа игәы иаанаго. Афымца лашара аалыҵуп, уи ахархәара аԥара ахшәаалатәуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа аиԥылара ашьҭахь. Иазгәеиҭеит аӡҭачаҟны аҭагылазаашьа еиҳа ишеиӷьу, аха ҭагалан ауадаҩрақәа цәырҵыр ҟалоит. Ҳара ҳақәгәыӷуеит Урыстәыла ари апроблема аӡбараҿы ацхыраара ҟанаҵап ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Ари азҵаара ӡбатәуп. Избан акәзар, адагь ԥсыхәа ҳамаӡам, афымцамч есымша иаҳҭахуп, уи иадҳәалоуп ҳекономика. Ари азҵаара иалацәажәо рацәоуп, ус баша иалацәажәогь маҷӡам, аполитика алызхуагь рацәоуп, аполитика ҳааҟәыҵны, аекономика ҳахәаԥшны, иҳамоу апроблема шаҳаӡбаша, убри иазхәыцтәуп, иазнеитәуп. Ҳара ҳадагьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа уҩыза апроблемақәа змоу ыҟоуп, урҭ ирыхәаԥшны ишырыӡбаз, ари аҩыза аус аҿы иҟаӡам ҳара иҳаӡбо, ҳамацара илаҳхыз амҩа ҳәа. Арҭ амҩақәа ылхижьҭеи акыр ҵуеит, убырҭ ирыхәаԥшны, убри азы амҩа ҳақәлан, ҳаргьы ҳазҵаарақәа ҳаӡбароуп. Ацымхара ҟалоит, ааи, хымԥада, араҵәҟьа аӡеизгага аниҟоу аӡы ҭагалан нҵәо акәхап, ус ишаҳбо ала. Хәыҷык ҵыԥх иаҳа еиӷьуп, аха уи ҳазхаӡом, нас Урыстәылантәи апериток ҳазышьҭоу еиҿкаатәуп. Уи аиҿкаара азыҳәангьы азнеишьа аҭахуп, ажәакала. Уи аамышьҭахь араҵәҟьа ҳаҟны ус рҳәон, афымца акгьы иаԥсаӡам, афымца ахә ҳшәаӡом, хәыда-ԥсада иҳауеит ҳәа, ус акәӡам. Абра аус зуа зегьы абраҵәҟьа ишәымбеи, иахьа шәахьылбааз, ариза инженер хәыцырҭа змоу, еиҿкаау, иуадаҩу, Аԥсны иҟаӡам уаҳа сооружение, ҽакы ыҟаӡам. Ари зегьы аԥара дуӡӡа иаԥсоуп, ари зегьы амаҵ утәуп, афымца уоурц азыҳәан, уигь зҵааран ицәырҵуеит ҳаԥхьаҟа. Ари товаруп, атовар ахә умшәар иуоуӡом. Даур Инаԥшьба, Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩыс дҟаҵоуп аполковник Ҭемыр Ахиба. Ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ имаҵзура аҟынтә ихы дақәиҭтәны. Атәыла ахада анаҩстәи иусԥҟа инақәыршәаны, аподполковник Заал Хәарцкиа ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп. Имшира азгәеиҭоит Краснодар атәылаҿы ацәа-губернатор Вениамин Кондратьев. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Вениамин Кондратьеви ҭелла еицәажәеит, имшира идиныҳәалеит. Иара убасгьы иазгәеиҭеит Ҟәбани Аԥсни аигәыларатә еизыҟазаашьа шрымоу, Краснодар Аԥсны ишацхраауа. Вениамин Кондратьев Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит, ишьақәирӷәӷәеит ҳаԥхьаҟагьы аиҩызара аҿиара дшацхраало. Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳабла амшын аԥшаҳәаҿы ирбеит аԥшыхәратә дрон. Абри атәы аинформациатә маҵзура Спутник ашҟа ианацҳаит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟәша аиҳабы Рамиз Цыгәба. Иажәақәа рыла, адрон амҵәыжәҩақәа рҿы адырга ҳәа акгьы амаӡамызт. Иара аҟәара азааигәара амшын ихын. Ари амыруга зтәу аилкаара иаҿуп. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭацәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 17-22, ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 30 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.